Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík januwari 2022, añí Nur Fattarkilla ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Mongdu bicí nuksan gorédde guñça Arkanot mazé Mongdut bicí, Busidongot bicí. Óbi Rohingya musolmanoré. Kissú bizinis goróya Bortaniyar palimen membor aiccé hoóddiya kemor mazé. Aró héndilla gom laanir hotá kissú wagaira ókkol zin Rohingyallai zorurot foré. Ezzonor cékayot ezzone kiyólla e foijjonto aijjó uddó, aijjó 25 tarík uddó kiyólla goródde, dec lagedde none, cékayot kiyólla gorór? Ki faiba de? Tuáñre hone bisar gorí dibo de? Cúru yían tiloti. Hotá bicí issá beggín miyai félaiyum, sira sira noóibo. Ónora zara kemot asó, decót asó, decór bútore baáre be zeçé asó ri, ezzonor cékayot, ezzonor bonnai, ezzone ek fathor bonnai ar ek fathe kiyólla goródde? Tuáñrar bisar goríbo de hone? Tuáñra haré biccác goródde, haré bisar dódde? Tuáñrar bútore Rohingya honnúa bisar ola, bisar asé de, niyai asé de, bisar asé, insáf asé, itar dilor bútore ite sóiyi manúic, manúic híba honnúa? Tuáñrar bútore ei manúic ibá bicí elóm ola, ibá dase hándani, ibá ondila dase tobliki, ibá dindari, ibá molo, ibá mastor, ibá honnúa manúic tuáñrare insáf gorí dibo de? Dhai dhai mili mili ore ezzonor cékayot ezzone háilla fóru tóru ek mac dui mac age zin di bosór gorí aiyór, aij foijjonto kiyólla goródde? Gronor hálot, decór hálot tuáñra buzór né? Dec zaite zaite, hátor cátti zaite zaite, hoçé aigiyói, kúnot aigiyói de. Ziyán dec añár en hoiyóre mochúr, Rohingyar dec buli hoiyóre mochúr duniyar mazé. Rohingyattú dec zaite zaite aijja 1400 bosóror mazé Rohingya dec sára ói giyói de. Noóile uggúa Rohingya raja manúic. Raja agor agor zobanar mazé Rohingyare raja kehlata hai. Mani raja en hoito, rajaró hándan. Projaró hándan no. Hóde decót tákoiya no. Decót insáf goróiya Rohingya hóde. Decót, decór bacinda no, decór zomidar Rohingya hóde. Aijja hítarattú zomidari zai, hókumot zai, zomidari zai, kemota zai, bekkún zaite zaite hoddúrot aigiyói de. Aijja dec nái buli hoiyóre karar dedde. Ar decólla buli añára maincóre bisar didde. Wokto héçe foijjonto foóñsai de none. Aijjó kintu añára bunda bunda tiyai tiyaiyóre ite en goijje, ite en goijje, ite ki hoito sódde? Ín ki óibo de? Tuáñr bisargán goríbo de hone? Aijja 25 August óite, 9 October óite, ya 2012 óite, engorí maredde, morodde, eilla goríyore fúrai zor goi de. Tuáñrare hon kisímor marer, hon kisímor moror, duk for, hána fina loiyóre, sola fira loiyóre, hóros uore. Toóu e foijjonto tuáñra bisar diyat asó de. Duniyair honó manúic basi raikkó né tuáñra bisar no do de. Aijjó haré dodde? Aijjó bisar haré dodde? Ó Rohingya báiyain ókkol, ó Rohingya beçiyain ókkol, beçain ókkol. شیر بن کے چلنا، دنیا تمہارا ہے، ایک دن کے لیے بھی۔ Ek dinolla zodi ore tuñí bak boni ore solodde óile duniya yián tuáñlla. Ek dinolla bana, cúda ek dinolla, 1 góndalla, 1 góndar zindigi. ڈر ہونا چاہیے دنیا والوں کو، ڈر ہونا چاہیے میں کون ہوں۔ Duniya walattú dóra, dóron sa, añí honnúa de yián. Héndilla óon sa, nizor zobinor uore zará asó, tará. Híin foriyar zobinot gorí nofaré, nizor zobinor uore zará asó, tará. Kiyá zobin híyanor mazé añsár háile tuáñr gaa bic noóibo. Zobin híyanor mazé goijjai foille tuáñr gaa añsá nozaibó. Ziín zendila foriyar zobinor mazé tuñí duk faiba, héndila tuáñr zobinor mazé tuñí. Ettór bañcor fúza, añctho aiththa, 10 aiththa bañcor fúza murat tuli aiyó de duñri duñri. Gaa bic hoóñtte óil tuáñtte. Bic hoóñtte óil. Raite dine al soó, dán haçó, ruwa ruwó, tuáñtte gaa bic hoóñtte óil. Handúa suk haçó de gudame gaa bic hoóñtte óil. Neçattá hoijje, hodin neçattá foijje, alga filing hodin há foijje. Kiyá hoibar né? Yián nizor zobin. Ek din ke liye bhi, ek thaimolla buli ore zodi se tuáñra sher ban ke jiyo, ho giya kam. 1 góndhalla zodi tuáñra, ek dinolla zodi zettóra numor asé, híyanore zodi holla thaniore zodi basibolla kucíc goró dóile, honikiyé tuáñrar loi danda gorí nofaribó. Bisar hare dódde dandabas ókkolore. Añáráre maijjé de, añáráre mazi ókkolore maijjé de, hazi ókkolore maijjé de, uitare maijjé de, itare maijjé de. Bisar hare dódde. Nizor bisar nize gorí faille goró. Noóile híyan mazé fúrai zogói na, fúrai zogói mani kitabe ki hoór, Kuran ki hoór, kitab mozin, Kuran mozin duniyaittú zogói na. Nokiya bar óiye siyan. Yián tuáñttú monot nokiya iye. Kurane ki hoór, kitabe ki hoór, sunnot Rosulullah ki hoór. Hé mozin fúrai zogói na. Nizor zobinor uore no ne, hánalla dholla de ne, findalla dholla de ne, kene de tuáñtti. Bisar hare dódde. A bodon, bisar diya hoódde cisiyán dilottú tuli felo. Kiyá? Añárar théngor tolottú zobin giyé. Yá bizinismen ar hodún aiccé bóle, Bortaniyar palimen membar. Hotá buzón né? Kiccú Ruáingga héçe zaga hínor mazé kiccú Ruáingga asé. Bekkín no. Añárar dóil tuáñrar dóil sóoc raké de kiccú Ruáingga asé. Cótor mazé 80 zon asé Yuruf Amerikar mazé. Cótor mazé 80 zon dec tuadde manúic asé. 1000 gór táile 800 góre dec tuadde asé. Taráttu ekkán hé decor sitizenship tákonor baade yó 20 zon ziín asé, híine fattarazi gorí manúic híine eçe di feçá de. Sodor bodor gorí ore eçe di feçá de. Gór dóde 20 zon híine, 80 zon ziín nizam mari táke, buzdil boni táke, tó goi hoijja hoóñtte gorí, hóraf maincór hoóñtte hoóñtte duñri rite ze en hoó en gorí ore taimman furai de, en hoódde hétalla. Noóile Yuruf Amerikar mazé cótor mazé 80 zon manúic dec tuadde Ruáingga. Híine duniyai loiyóre komiunikecon nogoré, tanasula nogoré. Tanasula gorédde hodún, chenjing goríbolla, kissú belens loibolla, kissú foicá hamaibolla hodún tanasula gorédde. Héçe yó 20 zon asé de, híntu só zone sodor bodor gorédde. 14 zon gom. Só zon. Tóile hóraf foijjé de cótkara só zon. 14 zon mazila. 80 zon ful sáñt Arkanor zobinolla. 80 zon ful sáñt Arkanor zobinolla. Ziín mato yíano. Hétolla yián hoitó saidde. Ar hodún bizinis goróiya aiccé bóle Kanadat, Bortaniyar palimen membor, kemor mazé, onoráre saitó aiccé en hoór. Ar bar héçe yó kiccú hañdi randi tuló de, ítarar bizinis bonibó de. Ze óbok goi. Íba ze óbok goi. Bizinis maincóre ar noiddo. Tuáñra bizinisore sóoli rakó. Bizinis maincóre ar noiddo. Tuáñra húd bizinis goróiya bono na. 2012 lóti e foijjonto lakó lakó bidiyo maincóre dila de. Ze ziyót asé yíantu. Hoto koume logiyói bidiyo, duniyat zedún koum asé edún. Aij foijjonto tuáñrar insáf tole bade uore nái. Cótor mazé 98% théngor tole, 2% théngor uore de. Aijjó ken aró bisar dór en hoitó saidde. Yián tío. Fóñti Mongdu Busidongor mazé Mog bagiye hoódde añára hókumot gorír decór bútore. Añárar hókum soler. Añárar hókum soler de, añára gorír de. Toi immigration or mazé hon, fuain bodoler, tuler, no tuler. Manúic uggúa zodi Mongduttú dóille hítare Mamfur mazé loffa, manúic uggúa Busidongottú dóille hítare Aikkafor mazé loffa, uçe Kiyottor mazé loffa, zaile Mog bagir adda asé. Dóre de hone fulice, bisar hoçé Mamfur mazé. Niroho manúic ókkol dóri dóri loi zar goi. Tóile hone Mog bagiye dórer, militariye dórer, Nasakaiye dórer, BGB ye dórer, Mog bagire foóñsai der. Tóile ere immigration or mazé boicce de íba hon, íba ó te Mog bagi. Yá ekkán baza diyé de yían tuáñra fúinno né, ziyán niki fuain bukot mazé, insarangor mazé fuain tula forer, NVC lowa foribó, toi fuain tuliba de. Noóile nái. Ek bosóror bútore tuli fela foribó. Biyá cádi dór nam falda forer, NVC lowa foribó, toi nam faldaibó de, borna computer ottú nam faldai nuaibó tuáñlla. Ín ki? Hone gorédde? Mog bagiye. शेर बन के जियो यार, एक साल के लिए, एक दिन के लिए भी। Ín hodún manúic né? Ítara hoódde añára sorkar, añárar átot añára solaidde. Military aijjó ki no de yíanor, kuáñre no de ítarare. Ítara nize baze hoódde ki añára beça. Ítara nize baze ki hoódde, hoódde añára beça. Tó tuáñra beça óile zaga ziyánor mazé tuáñra immigration or buá gorai diyó, immigration tuáñrar immigration e, mane lawa kaiye añárar manúic ínore tuáñrattú hoódde giya gora forer. NVC lowa foribó, tuáñrar nam faldai diyum de. NVC lowa foribó, biyá cádi goráito diyum de. NVC lowa foribó, nam tuli diyum de, fua óiye de íba. NVC lowa foribó, NVC dórile, ar táile toi nam de asé haça zaibo de, noóile haça no zaibo. Ekkán corot ekkán di raikkó de, maincóre NVC dórai dódde. Ín tuáñra Moge goródde. Ín tuáñra Moge goródde. Manúic fua uggúa moijjé. Maa bafottú NVC nái, nam haça no zaibo. Hone gorédde? Ín Moge goródde. Military aijjó tuáñrare kuáñri no de. Tuáñrare tuille de kiyólla? Mogore sorkar banaiyé de kiyólla? Giyaiye, military ye, Rohingyar thaimodor nuksan goríbolla. Fottí morra, fottí Bharot mazé Rohingyare nuksan goríbolla, Rohingya thaimodor goittó en hoilé híbare nuksan goríbolla, military uggúaye, military ye part uggúa tuli de, Mog part. Híbare nuksan goríbolla. Híba zettó aijja 8-10 bosór furai giyói. 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór zettó furai giyói. Honó surote hal dahá no zar maincóre. NVC lowa foredde. Ó Rohingya, tuáñra aijjó ken bisar dór maincóre? Tuáñra sugór muúntu zulum ódde héçe aijjó ken bisar dór nizor zobinor uore? Aijjó ken bisar dór? Kucíc goró kamiyabilla buliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.